튀르키예에서 7년 전에 제게 머리가 엄청 빠지기 시작. 의사들이 뭐가 원인인지 이제 7년 전부터라고 했는데 거의 10년은 됐을 거예요. 치료도 있어요. 네? 치료할 수 있다고. 정말요? Ben sana hep Türkiye'deyken diyordum ya hani bir Kore'ye gelsen sana şöyle bir tedavi bulacağım diyordum ya. Artık gerçekten getirmek istedim seni. Çünkü hani 7 yıldır yani o kadar Türkiye'de bir bulamadık. Galiba onu. Burası var. O yüzden umarım bugün buluruz o yüzden. Kapı bu taraf galiba. Merhaba. Evet şimdi geldik ya. Nasıl hissediyorsun? Korku var mı? Bakalım ya. Bilmiyorum ki hani Türkiye'de baktılar hani birkaç tane yere gittim bulamadık bir şey. Şimdiki doktor hani bir de Kore doktorun gözünden hani farklı bir çözüm önerisi sunabilir Türk. İşte evet ben de onu istiyordum. Kore olduğu için büyük ihtimal böyle ilginç şeyler yaparlar gibi geliyor bana ama. Makineleri falan hani belki teknolojik şeyler. Teknolojik şeyler olabilir aynen. Belki o tarz bir böyle kullanıyor olabilirler. Korku var mı? Yok ya. Doktorlardan rahat korkmuyorum zaten. Alıştım. Doktorlarla aram iyi. İyi hadi bakalım. Bakalım. Ha, geldi ismin. Gel gidelim. Annyeonghaseyo. Mani bajishossoyo. Türkiye'so han 7년 전에 요드름 약. 정말 심한 요드름 약 있잖아요. 한 6개월도 안 계속 먹고 그다음에 요드름 사라질 거예요. 먹고 나서 빨간 요드름들이 이렇게 나오고 그다음에 갑자기 머리가 엄청 빠지기 시작했어요. 7년 전부터 머리가 빠지신 거네요. 빠졌고 그리고 7년 내내 다 요드름들이 있었고 이렇게 많이 간지러워하기도 하고 근데 튀르키예에서 엄청 의사들을 진짜 많이 다녔는데 의사들이 뭐가 원인인지 잘 찾지도 못해 그냥 피부약 다시 먹어야 된다는 근데 알겠습니다. 피부약이 문제인데도 네 이런 상황이에요. 적 왈디요. 아잠 샤리포 비라지. 원래는 타고난 머리는 보니까 숱도 많고 굵었어요. 네. 언젠가부터 이쪽 머리가 굉장히 비어 보이게 되는데 지금 이제 위쪽 머리가 많이 비어 보이는데 머리카락이 굉장히 얇아져 있어요. 그리고 이 네. 얇아진 거는 지금 이제 7년 전부터라고 했는데 거의 10년은 됐을 거예요. 10년이요? 그리고 이거 앞으로도 계속 가늘어져요. 그래서 계속 가늘어지다 보면 결국 여기 머리가 다 없어질 거예요. 뒤에 머리는 지금 이런 상태인데 이 위에 머리는 지금 이렇게 변하고 있어요. 여기서 끝이 아니라 여기까지 갈 거예요. 그리고 이거 솜털이에요. 이렇게 굵었던 머리가 이렇게 솜털로 바뀌면 여기는 이제 머리가 없어진 그게 여기서 끝이 아니라 주변으로 계속 이렇게 나 솔직히 인제리핀제리핀 아래에 너를 욕하거든요. 눈물 나려고요. 어떻게 지금 뭐 치료될 수 있어요 이거. 네? 치료할 수 있다고. 정말요? 네. 지금 이 상태가 그냥 놔두면 계속 진행이 돼서 조금 전에 얘기한 것처럼 그러니까 우리가 흔히 대머리라고 말하는 그런 상태로 계속 진행이 될 건데 치료를 하면 돼요. 지금 정도는 다시 회복할 수도 있고 이렇게 가늘어졌던 게 다시 굵어질 수 있고 어떻게 치료할 수 있는지 물어봐. 우선 그러니까 안드로겐성 탈모증 우리가 흔히 우리말로는 대머리라고 그러는데 이제 영어로 볼드니스 그러니까 유전적인 탈모 있는 사람들이 머리 좀 그럼 이거 유전이랑 관련 있는 거예요? 의리에서 나도 교체 그러면 훨씬 안 좋네요. 예나디스 도크터라면 şey demişti ben gittiğimde hani bu sivilceler böyle çıkmaya başlasa sen zaten kelleştirmeye başlamış, sivilcelerle birlikte daha da kelleşirsin falan diye. Nasıl yani? Şey, normalde kellin var mıymış yani? Yoktu işte bu sivilcelerden sonra dökmeye başlamış. Sivilcelerden dolayı kel bırakabilirim, tedavi edilmezse demiş. Türkiye'nin kı ıysannimi, İgo, İtan, yodurum yak demune. Yodurum, aniyo? Yodurum yak을 먹으면 탈모가 생길 수 있는데 그때 생기는 탈모는 이런 탈모가 아니라 다른 탈모예요. 그 여드름 약을 먹으면 머리가 많이 빠지는 탈모 증상이 생길 수 있는데 그건 텔로젠 이필루비움이라고 네. 우리 이제 한국말로는 휴지기 탈모증이라는 게 올 수 있는데 이거는 여드름 약하고 상관없고 지금 여드름하고도 상관없고 그러면 완전 유전적인 거예요? 완전? 완전 근데 이 나이에 어떻게? 이 나이에 생길 수 있는 사람 나 적긴 좀 너무 어리대요? 너무 어리긴 하지만 생길 수는 있어요 다만 스위제 골랐다는 손을 봤을 때지만 예 여드름 약 먹고 그 시기에 생겼을 순 있어도 그게 여드름 약 때문은 아니라고 지금부터 어떻게 해야 돼요? 약을 먹어야 돼요. 그 약을 먹으면 이 탈모가 진행되는 걸 막아줄 수 있어요. 두드라빌리름슨 그리고 이제 위에가 지금 많이 가늘어져 있는데 치료를 하면 다시 굵어질 수 있어요. 치료라는 건 약 말고 다른 시술을 말해요. 머리에다 뭐 주사도 맞고
레이저도 하고 하는 그런 시술이 있는데 그걸 반복해서 몇 달간 하면 모발이 다시 굵어질 수 있어요. 그럼 머리 뿌리를 다시 이렇게 나오게끔 하는 거죠? 지금 있는 머리가 없어진 건 없고 다 가늘어져서 지금 이렇게 훤하게 비어 보이는 건 그 가는 머리를 굵어지게 하면 돼요. 지금 보면 이마도 좀 올라갔는데 그 이마 올라간 건 치료를 해도 안 내려와요. 그래서 이마를 만약에 내려오게 하고 싶으면 거기는 수술해야 되고 모발 이식해야 돼요. 여기 앞에 şu taraflarımın şu an gösterdiği yer saç ekimi gerekecekmiş. Aslında çok da çizmedi, az gerekecek demek ki. Baksana bak göstermiş. Aynen o taraflardaydı ya. Şuralarda var mıydı normalde saçlarım vardı. Çünkü aboji도 좀 많이 모발이 있으셔가지고 말씀하신 것처럼 모발인 것 같기도 하네요. 그리고 지금 이제 여드름이 많기 때문에 이거는 또 계속해서 탈모랑 상관없이 여드름도 계속 반복이 될 텐데 이 여드름도 치료를 하는 게 좋고 탈모를 유발하진 않아요. 여드름 때문에 탈모가 생기는 건 아니고 근데 지금 한참 여드름 날 나이니까 그럼 두 개의 약을 먹어야 돼요? 탈모랑? 탈모약은 계속 먹어야 되는 거고 여드름약은 약 먹고 좋아지면 또 안 먹고 그렇게 관리를 해야 돼요. 그러면 탈모약은 평생? 지금부터? 약을 끊으면 다시 또 이 과정은 진행이 돼요. 지금 얼마나 여기 있죠? 일주일 뒤에 가요. 그러면 그 회복하는 치료는 사실 그게 최소 5개월, 6개월 계속 반복해서 해야 되기 때문에 그건 안 될 거고 대신 이제 약을 해줄 건데 그 약을 먹으면 일부는 회복이 될 수 있어요. 근데 완전하게 회복은 안 될 거고 병원에 여기 있으면 다니면서 하면 거의 위쪽은 많이 좋아질 텐데 지금 그렇게 할 수가 없으니까 집에서 혼자 할 수 있는 치료 방법을 알려줄 테니 지금 나이가 어리긴 한데 해도 돼요 혹시 수술? 해도 돼요? 단 수술을 한 이후에도 그 약물 치료는 계속 해요. 만약에 수술을 하고 치료를 해서 좋아졌는데 약을 먹지 않으면 다시 또 그 과정이 시작돼요. 그러면 수술은 여기 앞부분만 하면 돼요? 여기 뒤쪽은? 뒤쪽은 안 해도 돼요. 거기는 굵어지게 하는 치료를 해야 돼요. 약을 오늘 해줄 건데 6개월치를 해줄 테니까 네네. 지금부터 6개월 동안은 계속 열심히 먹는데 6개월 후에 그게 끝이 아니라 그 같은 약을 그 튀르키예에서 처방받아서 계속 먹 분명히 있을 거예요. 왜냐면 이건 전 세계에서 다 이 탈모를 치료하는 방법은 전 세계 어디를 가도 다 똑같아요. 약을 먹어도 안 되는 경우도 있어요. 안 된다고 포기하는 게 아니라 그럼 또 약을 바꾸면서 치료를 하고 근데 계속 먹어야 되겠네. 가끔씩이라도 여행 올 수 있으면 1년에 한 번이라도 들릴 수 있으면 한국에 계속해서 봐줄 수도 있고 내가 감사합니다. 치료는 무슨 아메리아트? Mesela bu sivilceler geçmeden falan mesela şey olur mu hani sivilce olduğu için sonuçta deri şu an çok sağlıklı değil ya onları geçmeden yaptırmak mantıklı mı? 지금 이 상태로 하는 게 맞는지. 지금 상태는 수술을 할 수 있어요. 할 수 있어요? 코리아에 geldiğimde insanların saçını böyle çok daha gür gördüm yani insanların yaşları ileri olsa da ya yani Batı ülkelerinde böyle gezdiğimde dikkat ettim daha fazla saçları böyle dökülüyor gibi. Yani genetik bir faktör var mıdır bu konuda? 통계적으로 보면 그 서양 사람들 동양인이나 흑인들보다 탈모 이런 유전적인 탈모의 빈도가 더 높은 걸로 돼 있어요. 그 이유가 물론 유전적인 차이도 있겠지만 후천적인 생활의 차이? 근데 지금은 한국 사람들, 동양 사람들도 이 탈모가 굉장히 더 많아져서 옛날보다. 근데 많아졌어도 또 치료를 굉장히 적극적으로 해요. 그러면 탈모를 이렇게 없애려면 식사를 어떻게 해? 주는 영향보다 더 큰 게 스트레스고 수면 그런 것들을 바꾸는 건 탈모가 진행되는데 좀 영향을 줄 수가 있고 식습관은 사실은 일반적으로 육류를 많이 먹는 사람들이 탈모가 더 많다 하는데 그래서 서양 사람들이 많은 것도 아마 그 이유일 텐데 지금은 식습관도 동양이나 서양이나 거의 비슷해져서 지금은 식사하고 관계되는 요인은 별로 크게 중요하지 않고 오히려 스트레스라든지 수면 패턴 이런 것들이 더 중요해요. Çok fazla 7 yıldır dökülüyor ama hani çok fazla olduğu için ancak seyrele seyrele bu hale geldi ya. Verdiği tedavi yöntemi de olur ya. Yani tekrar Kore'ye gelmeye çalışıp. 이런 치료법으로 빨리 회복이 되었으면 좋겠대요. 감사합니다. 감사합니다 선생님. 또 더 힘이 있고 두피도 안 비쳐. 나 비출이요? 아. 신발이야. 좋다 인자미시야. 너무 얇아졌대요. 또 원장님께서 말씀해주신 약들은 이 안에 처방전을 같이 넣어드렸어요. 네네. 치료 같은 경우에는 오래 계시게 되면 이제 저희가 4~5개월 정도 치료를 받게 돼요. 미세 침을 통해서 그 성장인자 약물을 주입하는 거예요. 이 레이저 치료는 모낭을 활성화하고 세포를 재생시키는 역할을 해요. 4~5개월 정도를 쭉 받으시면 너무 좋지만 지금 시간이 안 되시니까 오늘 1회 받아보신 다음에 진행하실게요. normalde bu şekilde hani 얇은 거예요. aslında saçı böyle dökülmüş gibi görünüyordu ama öyle değil yani ince. 지금 이렇게 비쳐지는 것들이 머리카락을 심은 게 아니라 두꺼워져서 뭐... 이렇게 아 진짜요? 네. 오. 아시아인지스 galiba.
Bakalım nasıl bir tedaviymiş, merak ettim ben de. Kore'de böyle güzel olabilir. Keşke Kore'de olsaydın. Güzel olurdu ya. Burada düzenli tedavi olabilseydin. Düzenli tedavi olabilseydin şöyle bir 4-5 ay güzel olurdu. En kısa sürede tekrar gelmeye çalışırım ya. İndiriyor. Kafamın üst tarafı ya. Tepe noktası var ya. Ya şu an kadının dokunduğu taraf. Şimdi koyacak ilaç. Döküyor. Tedaviyi ben de görmek istedim. Çekiyorum ben. Sivilceler var ya, onlar acıtıyor. İğneler batırıyor derim. Dediğin keşke böyle düzenli yapabilseydin değil mi ya? Kore'ye girebilsem güzel olurdu ya. Türkiye'de saç ekim konusunda ilerlemiş bir yer mi? Ya da burada tedavi ettirebilsem güzel olurdu. Acaba Türkiye'de var mı böyle bir tedavi yöntemi ya? Önceden saçım çok olduğu için çok haberim yoktu bu konularda. Bu arada bir şey diyeyim mi? Senin saçın dökülmemiş gerçekten. Dediği gibi senin köklerin hep var saçların. Adamın dediği gerçekten doğru. İncelmiş senin saçın. Şu an görüyorum ya diplerini. Geriş yapabilir, kalınlaşabilir. İşte düzenli işte hap tedavisi yapacaksın. Acıyor mu? Sivilceler var ya, onlar biraz acıyor da sıkıntı yok. Panel ye ya. Panel. Nasıl bir his şu an? Değişik oluyor. Böyle saç deriminin içine böyle iğneler giriyor, onları hissediyorum, iğnelerin girdiğini. Böyle biraz acıtıyor ama. Acıtıyor mu? Böyle sanki kafamın içine böyle iğnelerle birlikte böyle bir sıvı giriyormuş gibi. Hissediyorsun onu. Acıtıyor iğnelerden dolayı ama şu an tepki vereceğim kadar acıtıyor. Merak ettim, sorar mısın? Kore'de çok var mıymış böyle dökülen, hani buraya çok giren insan oluyor mu? Fazlaymış. Kadın da erkek de varmış. Saç kaybetmek kötü oluyor ya. Kore'ye girebilseydim güzel olurdu da. Eskişehir'deki internü bırak, buraya gel. Kore'de yapayım değil mi? Hoksi veygugim bundur diyor ki oşinci. Avaya. Acıyor mu? Ben pek hissetmiyorum. Şimdi nasıl? Biraz yanıyor sadece. Şu an sadece sivilcelerin üstünden geçmesi acıtıyor ya. Nasıl bir his şu an? Bu elektrikli hani tedavi alıyorsun ya. Elektrik diye de böyle sanki bıçakla kesiyorlarmış gibi. Bıçakla mı? Şimdi tedavi bitti. Nasıl hissediyorsun? Her şey nasıldı onu söyle. Ha, gayet güzeldi ya. Hani hastane ortam olduğu için hani sen cildiye hastane ortam olduğu için bir tık gerilmiştim. Hani doktorlarla aramız iyi ama yine de uygulayacakları tedaviler hani biraz korkuyordum. Belki birazcık canım acıtabilecek şeyler olur falan filan diye. Sonuçta saç değilse yani acıyabilir diye. Sen kuaför değilmişim gibi böyle rahat rahat böyle takılıp şey. Değil mi? Saçıma böyle sanki yatırdılar seni rahat rahat. Yani böyle bir bakım yaptılar gibi sanki saçıma. Gayet rahat bir şeydi bence hani, o yüzden güzeldi. Hani bu kadar detaylı bir saç bakımı yapacaklarını beklemiyordum. Türkiye'de nasıl işliyor bilmiyorum şey olarak gitmediğim için ama evet. Yine de hani burada sundukları hizmet gayet böyle kaliteli gibi duruyor. Güzel, beğendim. Hani beğendim. Yakın zamanda işte tekrar gelip hani tedaviye burada devam edebilirsem, yakın zamanda tekrar gelirsem Kore'ye. İşte hani normalde dediler şey ya 4-5 ay hani düzenli olsa daha iyi olur. Etkisi olur gitmeden tekrar gelirsem hani belki daha hani sonuç alabiliriz. Yani saç daha iyi güzelleşebilir. Bakalım. Artık şuralar şöyle, şuralarda böyle çıksa güzel değil mi? İyi olur saçları. Değil mi? 23 yaşında 23 yaşında gibi gözüksek şöyle 30'lu 40'mış gibi yani. Değil de. Şu öndeki saçların çıksa, şu arkadakiler tekrar böyle bir güleşse. Buralarda çok döküldü ya. Buralarda çok şöyle döküldü. Şöyle bir 6 ay sonra tekrar geldiğinde Kore'ye şöyle bir güzel olsa iyi olur aslında. En kısa zamanda Kore'ye geri gelmeye çalışacağım ya. Aynen. Türkiye'de gittiğimde bir türlü sonuç bulamıyorduk. Hani doktorlar emin olamıyordu. Belki sivilcelerden dolayı saçım dökülüyordur diyordu. Hani neden sivilceler çıkıyor, onun nedenini bilmiyoruz. Hani kimisi yani belki normal saç dökülüyordur falan diyordu. Hani tam bir net sonuç. Hani burada en azından doktor genetik olduğunu söyledi bu artık. O ilginçti değil mi? Yani bunu öğrendiğim için hani artık bundan sonrasında şey yapmam gerekiyor. Hani genetik olduğumu bildiğim için ona göre sivilceleri düzenli olarak o şey kelli kapını kullanıp ona göre tedavi hani olmam gerekiyor. Türkiye'de bu konuda birazcık sıkıntı yaşamıştım. Yani nedenini bulamama konusunda hani belki hani doktorlar da emin olabilirdi. Çünkü kan değerlerinde bir sorun çıkmıyordu ama kafamdaki sivilce. Evet doğru. Ama burada en azından doktor hani nedenini söyledi. Nasıl bir tedavi yolu izlemem gerekiyor. Yani genetik olması biraz üzdü. Biraz o konuda üzüldü. Yani bu yaşta dökülmeye başladığı için. Ama en azından nedenini öğrendiğimiz için çözüm yolu bulabiliriz gibi. Evet bakalım artık bundan sonra hap tedavisi, ondan sonra her şey inşallah yolunda. Maalesef inşallah. Bu yaşta böyle olmasa daha güzel olurdu. Olsun, bakacağız artık. Hani bir dahaki sefere
azından babamla birlikte gelebilirsek genetik olduğu çünkü aynen. Ortada hani babamın da dökülüyor. Babam da gelsin birlikte şöyle bir saç ek, Sönmez ailesi olarak saçlarımıza tekrar kavuşalım. Evet, Sönmez ailesi olarak tekrar her şey. Saçlarına kavuştu Kore'de. Güzel olur, babam da getirir falan. İşe başlayıp da böyle tekrar gelebilirsem Kore'ye. Aynen. Belki bir gün Kore'de çalışırım. Bir dahakine artık işe başladığında hemen bekliyorum. Hemen gidelim, aynen. Çünkü bir tedavinin eksik kalmaması aynen, lazım. Aynen, evet. Bir dahakine o zaman Kore'de görüşürüz. Görüşürüz, şimdi tekrar geleceğim.